Ned eo ket grevus. Oh, sell Yvon, ur valafenn c'hoazh. Oh. Met Jeanette n'eo ket ur valafenn. Un den marv eo. Un den petra? Ah, un den marv. Park den. Deomp da welet. Oh, paourkaezh den. Ret e vefe pellgomz da familh. Met d'ober petra? Marv eo? Ah ya, d'an aotrou Doue neuze. Ar gwir hon eus n'hon deus ket evit niver pellgomz dezhañ. Ya, d'ar boliserien neuze. Ah ya, met mat-tre. Mais qu'est eus an tu-mañ? Prest eo, chef! Dispar, dimezelled, dispar! Kavet eo bet ar c'horf-mañ war an aod. Ret e vo didroc'hañ anezhañ. Hag an tamm bihan e rin taolioù-arnod evit gwelet perak eo marvet. Chef, ya, chef! Ma, ret eo rannañ al labour. Marie, piv eo Marie? Ya. Marie, te a raio skin-skeudennoù. Katell, Katell, ah, Katell. Katell, te a ranko troc'hañ ar c'horf. Ah! Ah! Ha te, Anna, te a zikro ac'hanon. Yann Jakez. Ya! Sandwich ha kafe. Ya, Ket! Petra oa ar skinskeudenn? Hein? Ur skinskeudenn. Er skinskeudenn, er radiographie, radio. Allez, gant al luc'hskeudenner neuze, allez! Setu, chef. Setu, chef. Ha! Labour vat ho peus graet. Dreist-holl te, Anna. Eh, petra vo d'hor c'hortoz aze? Allez, kit da labourat! Chef, ya, chef! Chef, ya, chef! Chef, ya, chef! Wow! Allez, ah là là là, ker kuit hag la pezenn Mari. Anna. Ar skalpell, mar plij. Hiya, Bobby. Hi, Ken. You want to go for a ride? Sure, Ken. Jump in. I'm a Barbie girl in the Barbie